ngasi rasifal gi thorombu ming tabiri ba khwai purong pu ahanu mukta ta khurumjari ngasi lam ta ki tarani panba tangkun ga taruk thani lisingani ga kun ga taruk ing sagol senumit asigoi ba rasifal miyam da pawdam jari ahan bone lokha sab mes rasifal thijin ba kan da ba amadi leijaba loksing phudok pa ngam da bana mikok thong badi khara wagani arapa gi mating lei ningba mapa sagani lecha pahangi ona layo phagani thoni polam leina pu kismis bris rasifal hakchang nungai ba miyam ga mari phaba ningan na da bana pangam da thabok pang banumini khut chaw ba han thaba loina badi wakhan then ba tagani lecha pahangi ona nungsi mari di hanagum phai thoni polam lei higo mithun rasifal nasang naral sakot pagi puning penjaba wakhal thokpa akala thogi lamda mai pak panumini khuraki ina dilai sagani lecha pakhangi ona ning bathungani thoni polam leisini angamba karkara sigfal yetpa madi phingmana kanba yabasu mangani khanthau amadi tungi khalaga wangang mai pakani nangnabugi wa thoidaba tawgun lecha pakhangi ona wangang sakpata pakshagani thoni polam leinapu kismis mathang da lokat sapa singara sigfal ningba mapa sagani singnaganu loksing chawgani asumbana su laksagani miwa da yumpham oirabadi imung manung da phawba thajaba mangnani lecha pahangi oina laibak phagani thoni polam lei higo kanyara sigfal nasak naran mangdanaba madi lai guruna sanbinaba irang yumpham oigan sangsin krabadi leplanu sel thungi lamdadi chauna kana jagani lecha pahangi oina laibak kharadi pharani thoni polam lei anguba se tulara sigfal numit khuding nongmaijing oide potha bana tungde hena sakot nabani khallaga ahakpa thabak pangan maruki mateng di kana jagani lecha pakhangi oina laibak leite thoni polam leinapu kismis brisika sigfal arang ara phamgi nungai jaba ngang sakpa heiba numini nangnabana khurau thangi ningsing thijinba kallu wanomba kanaro lecha pakhangi oina nungsibana sale thoni polam lei higo dhanura sigfal laibak thoina phagani phare khanba thabaktadi khuchaw thahuro palam balan phangjagani paw nungai ba tajagani miyamna kinagani lecha pakhangi oina nungsiba phangjagani thoni polam leinapu kismis mathangda makara sigfal khuchaw thaba madi asa chawbane hena mai pakani adubu ai mangai re khallaba amadi marup khanba hitrabadin nadal mangmadi choide lecha pakhangi oina laibak phagani thoni polam leichini angangba kumbara sigfal anoba thabak amata naitom panganu wangang thoba phawba lugani asabu uthokanu nathak thombagi wa hitok taba phagani lecha pakhangi oina ningba thungloi thoni polam leinapu kismis aroi bone lokhat saba minara sigifal nahaki misang tangani yargadi aruba thabak yeitho tangai phadrabadi akhang hi thajaba marup imung manungi wa tabadi kana jagani lecha pakhangi wana yaka yeng satlu thoni polam leinapu kismis thoni polam sing asi isana ningjaba laida soidana maki katpiyu soidana mahai phangjagani matang asida loijari mayam da pijaba ngasi gi oiba rasifal khwai punang pu amukana rajan khumuksamna khurumjari